Hérna, hvað er verið að gera hér? Hér, nú erum við komin búa til breytu sem á tæginu string. Og þetta þá í rauninni, ég sagði reynda breytar á tæginu string, þetta rauninni tilvik af klasanum string. Og það svona kannski að mörguleiti nútímalegri aðferð til að höndla textabreytur og hérna, og býður upp á sumt sem að karate fylki býður ekki upp á. Þannig að ég búin að setja hérna einhverja breytu sem heitir first name sem á tæginu string og eitthvað last name sem er rauninni karate fylki. Tvær leiðir til að geyma texta. Nú, hér býð ég til einhverja eitthvað sem heitir mname sem á tæginu string og svo getum við sagt mname tekur gildið Pétur. Munið, þegar við vorum með karate fylki, þá gátum við ekki sagt svona tekur gildi eða samt sama sem merki. En nú þetta tæginu string og það getum við. Við getum í rauninni svona meðhendlar breytur á tæginu string meira svona bara eins og við erum vöna meðhendlar breytur. Meðal annars, bara tekið einhver texta og setja hann beint inn í breytuna með því að nota sama sem merki eða gildistöku virkin. Þess vegna leyfilegt fyrir string en ekki fyrir karate fylki. Nú, við munum við vorum með getline fallið og ég sýndi allan í einhverjum hópum hvernig við getum verið að nota getline fallið. Ef við erum að nota getline til þess að lesa string, first name er sem það tilvik af string, þá notum við getline fallið svona. Við segjum getline, svo kemur svíu opnast og straumurinn sem við ætlum að nota til að lesa fer inn sem færi breyta í fallið. Þannig við segjum getline sé inn komma svo breyta sem við ætlum að setja inn í og við munum kannski getline, við vorum að nota það til að geta lesa inn einhverja breytur og slegið inn bíltákn. Ef við notum píluvirkjan til að lesa inn einhverja textabreytu þá þýttum við leið og setjum inn bíl, þá bara hættum að lesa og sagði nú nóg komið. En við gátum nota getline til að lesa inn eitthvað, slá inn eitthvað og hafa bíltákn inn í henni og það sem mismunandi hvernig það virkar. Ef þetta strengjabreyta, þá notum við hana svona. En ef þetta karate fylki, þá notum við það svona. Við segjum nafnið á straumnum, punktur getline. Og svo gátum við sagt hérna stærðin og hérna, þá gátum við sagt nafnið á fylkinu og svo hvað fylkið stórt í rauninni. Akkur erum við að nota getline þarna í first name? Akkur erum við bara að sé inn first name? Það ég held að sé ekki að þetta lesa bíl með því heldur þó að sé streng. Ef við segjum hérna, sé inn first name, svona, kannski hérna, ég ætla bara að henda því sem er, geyma það sem er hérna fyrir aftan. Þetta ef ég slæði núna inn í first, þá ætlum líka að segja see out first name, eða það er þannig. Prófa þetta. Fyrsta nafn, Jón Jónsson. Og þá kemur bara first name Jón. Sem sagt, við getum, alltaf þegar við notum píluvirkjan, þá tekur hún bilið sem merkjum það að nú það búið sem á að setja inn í breytuna. Þannig að ef við núna í staðan fyrir að nota þetta hér, sé inn first name, notum getline, þá getum við slegið inn bil. Og fyrsta nafn, Jón Jónsson, þá sé náttúrulega ekki fyrsta, að þá kemur allt nafnið sko. Ok, og þetta er það sem við græðum með því að nota getline, en það er sem þetta við erum svolítið að passa okkur á því að það er mismunandi eftir hvort við erum að nota getline til að lesa breytu á tæginu string eða hvort við erum að nota getline til að lesa breytu á tæginu sem er karate fylki. Nú, hér, sem þetta sjáu þið, við getum notað þegar við erum að vinna, hérna erum við að vinna með strengi, full name er, hvað er full name, hann var skilgreint? 26. Já, semst, Petur Rúan.
Fólnæmist stílgan þín að beintir ofan sem strengur. Þess að takkja eftir, við getum nota hérna gildistöku virkjana saman sem merkið og við getum líka nota í staðin fyrir ef við ætlum að bæta einu streng aftur við annan eða bæta einu karatu fylki aftur við annan þá þurftum við að nota str cut en nú getum við bara nota plusvirkjan. Plusvirkin fyrir strengi bætir bara einu streng aftur við annan. Þannig að hér getum við sagt nú ætlum við að tengja saman first name og bil og m name og bil og last name og fyrir aftan og við notum bara alltaf plusvirkjan tilbaka. Þarna þyrftum við að kalla eitthvað 4-5 sinum eða hvað þetta er á str-cut ef þetta væri, en þetta miklu þægilegra. Það líka til virkin plus samasem fyrir strengi, það plus samasem, það bara tekur það sem í fyrir strengnum bætir hínum aftan við. Þannig að þetta eru mörgur litur miklu þægilegra og svona nútímalegra. Og sumum forritunarmálum sem eru þróuð eða sem eru yngri, við getum orðað þannig, þá er þetta kannski eina leiðin til þess að gera þetta, sem er bara fínt væntanlega. En hérna, en við þurfum að þekkja bæði karatu fylki og hérna og string líka bara, þetta skýrir út við sjáum líka meira hvað að gerast á baku tjöldin ef við þekkjum þessu karatu fylki og hvernig þau eru. Í rauninni er stringklasin bara það hjúpar það að nota karatu fylki það er unni karatu fylki á bakvið getum við gert ráð fyrir sem hefur verið að nota. Við getum, þegar við erum búin að læra að búa til klasa, þá getum við búið til stringklasa bara með því að nota karatu fylki sem virka nákvæmlega eins og þessi stringklasi sem við erum að vinna með þarna. Og sem sagt, þegar við erum að vinna svona með strengi, þá getum við rauninni tengt saman streng og karatu fylki með plusvirkjanum. Munið, þegar við vorum með eitthvað svona gæsa löpp og einhver texta á milli, það er í rauninni karatu fylki. Þannig að við erum með þessum plusvirkja hérna, til dæmis hérna hér, þá erum við að tengja saman streng og karatu fylki. Eða bæta karatu fylki aftan við streng í rauninni. Og þessum plusvirkja hér, já, og hann skilar streng. Þessum plusvirkja hér, að tengja saman streng og streng af því að hann búinn að tengja saman þessa tvo hérna og það kemur út úr því streng þannig að plusvirkin hér strengur þannig að hér, plusvirkin hér og eftir að tengja saman streng og streng hvað segir, spurningun á þetta? Engar spurningar? Þetta miklu svona lógískara. Hérna, tökum síðast dæmið. Strengur 2. Já, hér er raunin bara að vera að hnykkja á því að við getum notað þetta fall. Sett, hér er innskrá, er strengur eða ekki, tilvika stringklassanum. Og þegar við erum með tilvik á klasa, þá getum við sett nafnið á tilvikinu, punktur, eitthvað fall sem skilgreint í klasanum. Við höfum eftir að segja þetta betur. Þannig að það sem að er að skilja hérna er það að það er til fall sem heitir CSTR eða C-STR í stringklasanum. Og það sem þetta fall gerir, það tekur rauninni bara strenginn og skýlar honum sem karakterarri. Þannig að við erum í rauninni bara að skýla hérna karakterarri með þessu punktur CSTR hér. Já. Kastir innskrá. Nei, við erum í rauninni að gera það þarna. Meinar með stati kast eitthvað þín lít? Ég held það sé ekki hægt en ég þori ekki að hengja mig upp á það. Það verður nú gaman að prófa. Það var, já. Hérna, en af hverju ætti það ekki vera hægt? Það er væntanlega ekki hægt að því að static cast notuðu til að taka eitthvað grunntag en ekki fylki. Það er það sem ég myndi allan að gíska á. Ég held að sé ekki hægt, en einal, við getum prófað að það fletti upp. Hvernig kemur tvisasunum using namespace? Já, það er raun óþarfi.
Það er ég hef verið að kópa eitthvað að breyta ykkur og glemt að henda því út á þeim stöðum. En í rauninni, þegar kemur, það er spurning kom, akkur tíma tvisar, eða þetta using namespace, við gætum í rauninni bara annað hendi út á öðrum konum staðnum, að þetta er bara eitt, þetta fyrra namespace, því það að ég ætla að nota þetta namespace STT í allri skránni, það setna namespace því ég ætla að nota þetta namespace STT inn í meginfallinu. Og það er óþar að tvítaka það. Hérna, en sem sagt, hér til dæmis í strcp í fallinu, þá ég afrita textan sem inn í stringklasanum inn í karakterarray. Og ef ég ætla að nota strcp til þess, þá strcp, það tekur karakterarray og afrita það inn í annað karakterarray. Þannig að hér ég þá að segja, ég ætla að byrja á því að taka textan sem í strengnum, tagbreyta því í karakterarray og þá get ég tekið karakterarray og afritað inn í annað karakterarray. Þannig, ef við erum að vinna með svona strengi, þá höfum við þetta fall sem heitir punktur CST hér til að tagbreyta strengnum í karakterarray og getum þá vinna með það sem slíkt. Til dæmis, þegar vorum að nota þannig að setja open fallið í sem fn.open, við vorum fn sem einhvern inntakströmið eitthvað þínlíkt, að þá open fallið verður að fá hérna heimtar að fá sem sagt karakterarray, nafni sem karakterarray en ekki sem string og ef við höfum nafni á skránni sem string þá gætum við í rauninni sett bara þetta hérna inn í open fallið. Ég ætla að halda áfram þá með að taka nokkur dæmi viðbót úr hérna sambandu strengi. Munum það að það voru tvær leiðir til að geyma texta eða sem sagt mörg tákn sem var karakterarray annars vegar sem voru þessi karakterdæmi sem við tókum og síðan hitta að þá getum við búið til ykkur klasanum string og nota það til að geyma texta strengi. Ef við kíkjum bara á þetta dæmi hérna strengir þrýr. Já. Sem sagt þetta sem við erum að fjalla þannum í strengir þrýr, að það í fyrsta lagi það sem nýtt þar, að það við getum búið til streng eða frumstilt streng með því að segja sem sagt string og nafni á strengnum og sett svo innan sviga og svo það sem innan gæsleppa það sem á að fara inn í strengin. Og hérna, og sem við höfum ekki gert áður. Við munum það kannski líka að við gátum sett búið til streng svona, með því að segja bara string og nafni á strengnum og síðan strengurinn tekur eitthvað ákveði gildi, til dæmis djón eða whatever. Og hérna, og sem sagt, við gátum líka gert þetta í einu lagi, sem sagt, string name tekur gildi djón, bara beint í einu lagi. Hérna, en við munum það ekki að, til dæmis að gera þetta hér, þetta er eitthvað sem við getum gert það fyrir strengi, en getum ekki gert fyrir karakterarray. Þannig að hér það búin að búa til einhverja tvo strengi, skiptir svo sem einhver máli hvora leiðina ég fór til þess að búa til þessa tvo strengi. En síðan vorum við líka búin að sjá það, við getum notað, já, hér sjá það, við getum notað gildistökuvirkjan og síðan gátum við tengt nota plusvirkjan til að tengja saman strengi, við vorum líka búin að skoða það áður, til að tengja saman strengi, þannig að hér myndi þessi hérna segð hér myndi taka það sem er í breytunni eða strengnum sem heitir name, bæta svo bíli áttan við það og bæta svo það sem er í last name og skila tilbaka í rauninni streng sem að inniheldur allt þetta þrennt og það þá sett inn í þetta sem heitir full name. Nú, og hér bara skrifum út það sem inn í full name sem væri þá vantilega John Doe og síðan er sem sagt þegar við erum með strengina að sem sagt þá erum við með tilvik af klasa, string er klasi, name er tilvik af klasa og þegar við erum með tilvik af klasa þá er það þannig að við getum sagt nafnið á tilvikinu eða nafnið á klasabreytunni og svo punktur og eitthvað fall sem er skilgreint sem klasafall í klasanum. Og það sem er þá verið að segja hérna í rauninni að í klasanum sem heitir string það er skilgreint fall sem heitir lengð og það fall skilar lengdina á strengnum. Þannig að við erum með fall í stringklasanum sem heitir lengð
sem gefur okkur hversu mörg tákn eru í strengnum. Þannig að, hérna, þetta myndi bara skila okkur hvað, átta, það eru átta tákn í þessum streng. Þannig að við prófa því þetta að keyra, kemum bara eitthvað name, John Doe, length of name er átta. Og það sem þá, eins og ég segi, nýtt, þá það að annars vegar þetta búa til streng með þessum hætti og geta notað þetta fall hér lengð. Spurningar? Smell okkur næsta dæmi bara. Ok. Já, sko þeir segja að þurfum við að nota include string til að geta nota strengi. En svo var ég bara að prófa að kommenta og CodeBlocks verið að gera fyrir mann að það sem að segja include. Formlega séð ættu að hafa þetta svona. Góð spurning, af hverju var ég með þetta kommentað? Ég sá einhvers staðar að ég var að gera eitthvað og hafði glemt að include að það virkaði samt, þannig ég prófaði að kommenta út hérna og var að tekka hvort það virkaði. Og í CodeBlocks virkaði það. CodeBlocks leiður mann að gera hitt og þetta sem er ekki venjulegt? Já, það er CodeBlocks leiður mann að gera hitt og þetta sem er ekki venjulegt. Það er alveg rétt. Og það er svolítið í rauninu ókostur að ýmis C++ forritunarumhverfi þau leyfa mann að gera hitt og þetta sem er ekki samkvæmt staðlinum. Sem þýðir þá það ef maður fer að nýta sér það að þegar maður tekur og fer svo með yfir eitthvað annað umhverfi þá kannski hættir allt hitt og þetta að virka. Nei, og maður veit ekki af hverju. Þannig að jafnvel þó að þurfa ekki að gera þetta í CodeBlocks þá myndi nú mæla með því við gerum þetta ef okkur skildi nú allt í nutt þetta í huga að fara að taka þetta mikla forrit og færa það eitthvað annað. Fleiri spurningar? Ok. Þetta var string 3, eina rétt. Ef ég tek þá næst þetta sem heitir string 4 sem ég á nú hérna inn í síðan áðan. Hérna sem sagt string er ekki fylki en við getum notað svolítið eins og að sé fylki. Það að segja ef við viljum vita til dæmis ákveðið hérna sem sagt ef við viljum bara ná í eitt ákveðið tákn í strengnum, til dæmis ég vil bara vita hérna hvað er fremsti stafurinn, þá get ég sagt nafnið á strengnum og sett svo hotglow opnast sagt, og þá núll í þessu tilfelli ef ég ætla að fara fremsta táknið. Þannig að við getum vísað í ákveðið tákn í streng með því að nota svona hotglowi nákvæmlega eins og þetta væri fylgi, þó að strengur sé ekki fylgi. Og hérna þannig að hvað verið að gera hér? Það myndi verið skrifast út þetta John Doe nema það bara alltaf verið að setja bíl á milli. Þannig að við getum farið í gegnum streng, fundið hvert einasta tákn sem í strengnum og meðhandla það einhvern nátt til dæmis skrifa út. Þannig að hér þá verið að fara í gegnum strengin eins og þessi fylki, skrifa alltaf bara eitt og eitt tákn út og bæta einhverju bíli á milli. Þannig að hér kemur þetta John Doe. Nú þetta er mjög líkt hérna forritið sem í bókinni. Bókinni gerir hann líka eitthvað svona, hann segir hérna name hérna eitthvað stagnúmer í sem sagt tekur gildið eitthvað. Hann setti hérna undirstrik sem sagt ef ég gerir svona já, þá myndi þetta fyrst skrifa jóðið það ekki og svo setur hann í staðin fyrir jóðið setur hann þetta strik svo skrifar hann skrifa sér að jóð og bil, svo skrifa hann væntalega o og bil og svo myndi geti ég tekið hérna og sett undirstrik í staðinn. Og ég nú bara að taka hérna dæmi eins og að setja upp í bókinni. Síðan gætu við sem að farið og hérna búið til hérna aðra lykju og skrifað út hérna það sem er hérna myndi þá, hún myndi fyrst skrifa John Doe og svo myndi hún undir, eða setja strik undir eða ekki af því að hann búin að breyta það sem í name þannig að verða eintum undir strik og það sem bara verið að hnykkja á að við getum bæði sett notað vísað í eitt tákn í strengnum og fundið hvað er í því við getum líka notað til þess að setja eitthvað inn í strengin setja inn í eitt ákveðið tákn í strengnum með því að vísa bara í númer táknsins. Og þetta vinnur á eins og með fylkin að því leiti að sem sagt fyrsta táknið er tákn númer 0.
Nú, hér eru þá að nota sem sagt í lykkjunum, ég glemdi svo sem að hnykkja á því áðan, að ég fer sem sagt upp í, setti í saman sem 0 og gerir það með hana í er minna en, já, stærðin á strengnum, sem er þá name.lengð, eða ekki. Þannig að við myndum því að þetta á keyra, að þá kemur hérna John Doe og síðan skrifar hann hérna undirstrikin sem ég setti í staðin fyrir John Doe. En það er í raunni kannski aðalatriði þetta, að við getum nálgast ákveði táknistreng, hvað það er, við getum líka breytt táknistreng með því að fara þessa lið. Spurningar? Þannig að strengur er ekki fylki, en við getum notað streng í raunni á svipaðan hátt á fylki að þessu liti. Og það er sem að til að ná lengdin á strengnum, þá segjum nafnið á tilvikinu, punktur, nafnið á fallinu. Og þetta er alltaf þannig, maður kannski hnykkir ekki, ég þykist vera búin að segja við ykkur, en bara ágæta hnykkja því nóg aftur því. Þegar við erum að vinna með klasa og við ætlum að ná í eða ræsa einhver klasaföll, sem eru skilgreind í klasanum, þá gerum við það með því að segja nafn á tilvikinu, name er nafn á tilviki af klasa eða nafn á einni ákveðinu klasabreytu, punktur, nafn á fallinu sem er skilgreind í klasanum. Við erum sett að vísa hérna í fallið lengð sem er skilgreind í klasanum string og við vitum að þetta fallið skilgreind í klasanum string að því að name er sem sagt af tæginu string eða tilvika á klasanum string. Ok, einhverja spurningar? Skellum okkur þá bara í dæmi númer 4. Nei, þetta var númer 4. Númer 5. Sem sagt, sko, við getum gert svona eins og við vorum að tala um, að ég get sagt hérna hotclaw opnast, það er svona þrýr, eða whatever, ég sá að það var þarna þrýr áður. Svona. Og svo getum við til dæmis, getum gert eitthvað svona. Hér erum við bara að gera það sama á það, nema hér hefur við að segja stag númer 3. Og hvað er það stag númer 3? Það er hérna það sem er enni þekki, að því fyrsta stag er stag númer 0. Hérna segjum við, ég ætla að setja í og já, eiginlega ekki að segja stag númer 3, að þetta er ekki fylki, sett frekar í tákn númer 3. Í tákn númer 3 er ég núna að setja upsilon, þannig hér myndum væntanlega að skrifa j og h upsilon, dóu þegi. Og sem og gerist. En, og ég get líka hérna sagt hérna, ég ætla svo bara að skrifa tákn númer 3 hérna. Nú er ég bara að skrifa tákn númer 3 en ekki nafnið, þannig hér myndum væntanlega bara að skrifa þetta ekki upsilon. Ég var auðvitað fórt búið. Hérna, það sem ég vildi hnykkja á var það að núna getum við sagt hérna, ég ætla að setja í tákn númer 10, ætla ég að setja upsilon og svo ætla ég að skrifa út það sem er í tákn númer 10. Og hvernig bregst það við núna? Það eru ekki 10 tákn, það er ekki tákn númer 10 annað það. En hérna, ég prófa það skrifa samt út þannig að upsilonið. Þannig að hún gerir einhver athugasemd við þetta að ég vísi út fyrir strengin. Og ég geti þess vegna núna ekki skrifa tákn númer 10, heldur bara að skrifa það sem er í strengnum. Hvað skildi skrifast út núna? Skrifast bara þetta John Doe, svo fyrir einhvers stað fyrir aftan. Við vorum sett að gera einhvern hættulegan hluti þegar ekki, nákvæmlega eins og með karate fylkin. Að við getum sem sagt ef við erum að nota þessa leið til að vísa í ákveði táknistringnum þá gerir það enga athugasemd ef við vísum út fyrir það og nú erum við að gera eitthvað á okkur, við erum að skrifa einhver starfón í minni og við vitum ekkert hvað aflengar trefur í raunni, bara getum búist í einu versta einhver tíman, setni í forritinu ef þetta verður langt forrit og það er hægt að segja í staðinn name.at til dæmis 3. Sett, nú er ég að segja ég ætla að setja í tákn númer 3 at sett, í strengnum sett,
at þriðja tákn, getur hugsað að þar ég setja upsilon. Og það kemur þá út eins og áðan, ef ég prófa núna, að þá kemur jóð og há upsilon, að því ég var að setja upsilon í tákn númer þrjú, hér. Þannig að þetta, það þá annað fall, við vorum að kynna á eitt fall í stringklasunum síðan lengð áðan, nú vorum við þá að kynna annað fall sem heitir at, sem skilgreint í stringklasunum, Og það getum við nota til að vísa í ákveði stakk. Eins og við erum að vinna með þetta með fylgi. Munurinn bara sá, ef ég set núna, ég ætla að setja í stakk númer 10 í strengnum, og stakk númer 10 ekki til, eða tákn númer 10 ekki til, að þá, núna ef ég þýði þetta og keri, þá krassa forritið með einhver aðvörun. Terminate called after throwing instance of eitthvað, bla bla, outrange, what? Já, það bara að stoppa forritið af því að við erum að gera eitthvað hættulegt þar sé að við erum að reyna að skrifa hérna út fyrir það pláss sem við höfum. Þannig að það rauninni öruggar að nota þetta aftfall. Það betra eða ekki að það skeið eitthvað svona um leið og við gerum villuna frekar en við leiðum villuna grassera og svo krassar eitthvað eða eitthvað skeiður, maður veit ekkert hvað skeiður rauninni ef maður stoppar þetta ekki strax. Þannig að það til þetta fall sem heitir at sem vísar í ákveði tákn í strengnum. At-fallið tryggir það að við vísum ekki út fyrir strengin. Við getum sett eitthvað inn í strengin, ef við reynum að setja eitthvað út fyrir strengin, þá erum við bara stoppuð. Það það sem at-fallið gerir. Nú getum notað það öðru leiti alveg eins og hotklóna eða eins og við séum að setja eitthvað sett stakinn í strengin. Spurningar? Þetta er alveg skýrt hvað þetta at-fall er að gera. Nú, þetta var númer 5, ef við förum hérna í númer 6, að þá það er rauninni bara að vera að hnykkja á að það er sett í strengjunum að maður getur notað þá á miklu fjölbreyttari hátt heldur en þegar við vorum að nota karatafylkin. Já, við höfum þennan gildistöku virkja eins og við erum búin að tala oft, það er ekki til fyrir karatafylki. Við höfum líka til dæmis plús sama sem virkja. Og það sem plús sama sem virkin gerir, hann í rauninni, já, hann virkar eins og plús, sem að við munum hvernig plús sama sem virkin virka fyrir integer, þetta kannski svolítið rökrétt hér, sem að plús virkin bætir einun streng aftan við annan, plús sama sem virkin, þá tökum við það sem er hægra megin eða ekki, strengurinn sem kemur út úr sögðinni hægra megin og bætir því við strengin sem er hérna vinstra megin. Þannig við erum í rauninni að segja hérna, við setjum John inn í name, og svo búið til þetta last name do og síðan eru þá að segja að ég ætla að setja inn í name þar sem var í name plus að ég ætla að bæta upp bil og last name. Þannig að hér er til þá plus sama sem virki sem er notaður töluvert mikið þegar við erum að vinna með strengi að bara bæta alltaf í streng að þá notaðu plus sama sem. Nú síðan er líka skilgreindur þessir virkjar til dæmis minnen og það þýðir í rauninni getur hugsað ef að einn strengur er minn en annar það þýðir ekki lengdin á strengnum. Ég getum hugsað að frekar að segja hvort það sé á undan í stafrófinu eða ekki. Og það er til þessi samanburðavirkjar sem sagt fyrir strengi, minnen eða jafndók, stærren eða jafndók og svo jafndók sem við munum fyrir hérna karatafylkin að þá þurftum við að nota hvað, strcmp til að bera saman tvo strengi, til að bera saman tvo karatafylki. En fyrir strengi getum við þá bara að nota samasem með því að segja ef einhver strengur er jafnt og eitthvað annað strengur, þá skilur hann trú eður eins en fólks annars. Þannig að það er til minnen jafnt og starrin jafnt og virkin sem er þá tveið samasemmerki og ekki jafnt og virkin, upprópunum ekki samasem, fyrir strengi. Hér verðum við að bera saman þessa tvo strengi hérna, hvað, John Doe og Alvrún Jóns, og hér segir hún ef að það sem er í nefn tveim, sem er hvað, Álfrún Jóns, að þá hérna, myndur við að skrifa það, þá myndur hér skrifa þetta ekki Álfrún Jóns er fyrst, nú ef að John Doe er á undan, að þá myndur þetta John Doe fyrst, þannig að nú byrjar Álfrún á A, þannig að það myndur við að skrifa Álfrún Jóns fyrst, nú að Úið skrifast náttúrulega út á einhvern brenglaðan hátt eins og venjulega. Frekar hafa þetta U. Hérna, nú ef við settum eitthvað annað nafn,
hérna, whatever. Og þetta mér bara ekkert nafn í hug. Kalli. Hann á eftir, Kalli á eftir John, eða ekki? Þannig að nú ætti að koma eða ekki John Doe fyrst eða ekki, því að það á undan í stafrónu. Sem og kemur. En ástæðan fyrir því að ég var með Álfrún var svo að ég mig langa að hafa séríslenska stafi. Sem sagt, þetta virkar ágætlega fyrir enska stafrófið, en bara karatersettið, það bara ber alltaf saman hvað á undan í karatersettinu. Karatersettið sett þannig upp í þessu að á kemur aftast eða séríslensku stafirnir koma á eftir enska stafrófinu. Þannig að hér myndum hún segja, myndi hann segja að John Doe kemur fyrst. Þannig að þessi samanburðarvirkjar fyrir strengi, það virka fínt fyrir enska stafrófið en virka ekki dægilega vel fyrir íslenska stafrófið. Þannig að við sjáum hérna að hér kemur John Doe fyrst eða ekki. En, allavega, þessi virkjar, samanburðarvirkjar plus samansemvirki, það til fyrir textastrengi sem ekki til fyrir og getur nýst ágætlega og kannski eðlilegur þær að nota þá.